Hey Rek, kembali lagi dengan Cadol di channel Dodol Herbal. Cadol kali ini akan bikin herbal untuk batuk dan radang tenggorokan. Wah, kayaknya enak, ya kak? Gimana cara buatnya Cadol? Nah, kali ini Cadol akan berbagi resep pembuatannya. Tapi sebelum itu, like, comment, subscribe, serta nyalakan loncengnya agar setiap ada update video baru kalian gak ketinggalan, oke? Bahan-bahannya yang utama pasti ada jahe ya Rek, karena sifat jahe yang pedas dapat menghangatkan tenggorokan apabila dikonsumsi. Ada kayu manis juga yang dapat mengurangi rasa batuk, lalu kapulaga, madu sebagai pemanis, dan disarankan ada peka atau bunga lawang ya. Langkah pertama, kalian rebus air kurang lebih sekitar 300 ml air, kemudian masukkan jahe yang sudah kita geprek sebelumnya. Di sini saya menggunakan 2 ruas jahe yang saya bagi menjadi beberapa bagian. Kemudian masukkan kayu manis yang sudah kita haluskan sebelumnya, atau kalian bisa memotongnya kecil-kecil terlebih dahulu dan tunggu hingga air mendidih. Tunggu 5-10 menit hingga air menjadi hangat. Sebelum itu, kalian masukkan kapulaga dan bunga lawang. Di sini Cadol nggak pakai bunga lawang ya Rek, nyarinya susah. Lalu kalian bisa tuang air rebusan tadi ke dalam gelas. Madu sebagai pemanis secukupnya saja ya Rek. Nah, herbal batuk dan radang sudah siap. Kalian bisa meminumnya 3 kali sehari selama 1 pekan batuk dan radang mulai hilang. Selamat mencoba.